Oh, tawagan Lola. Oh, Lola. Oh. Oh. Sabi mo, Lola, bilisan. Lola, bilisan mo. Lola. Oo, tinatawag si Lola eh. Bilis, tawag si Lola. Tawag pa, tawag. Oh, Lola. Oh, abo. Oh, tawag si Lola, bilis. Oh, ayan na, Lola. Bakit? Yen? Yan, Yen? Yan yung ganda. Pinalabas pa dimple. Yan, Yen? Yan, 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 Yen? Yen? Yan, Yen? Bakit? Ha? Nagsasampay si Lola. Yen? Yan, Yen? Nagsasampay pa eh. Mamaya ang ating banding-banding. Kay Lola. Pakan mo. Mamaya ang banding natin. Tawag ka Lola, tawag ka Lola. Lola! Oh, itbulaga. Takip na ulit. Oh, tawag ka Lola, tawag ka Lola. Umpisa na naman. Oh, dali, it. Bulaga. Ay, itbulaga, dali. Oh, itbulaga ulit, dali. Oh. Ano natin, di ka na naman. Sumasaltak pa eh. Oh, itbulaga. Oh, dali, itbulaga, dali. Oh, itbulaga, dali. Oh, bakit? Yan. Wah. Bakit? Ayaw ko kalungan ni Lola. Oo. Ay, hindi. Naglalaba pa si Lola. Sasampay si Lola eh. Ang kanina humahagod.